Kemana itu bocah larinya kenceng jasa, Ji? Udah kayak mobil Tamiya. Kagak keudak gua. Udah pokoknya kalau ketemu, gua lemparin gua. Ci, lo kenapa, Tong? Ada orang jahat, Mak. Hah? Orang jahat? Orang jahat siapa lu? Nggak tahu, orang jahat gepung-gepung. Waduh, berani-beraninya tuh orang ngepung-ngepung anak gua. Nggak tahu kali dia, gua keturunan siapa. Udah Tong, lu diam di sini, Mak yang maranin. Waduh, waduh, waduh. Pada mau kemana ini? Ih, Roman lagi girangin amat. Pada mau ngambil sembako ya? Ci, sembako, sembako. Tuh, anak lu dikepung-kepung orang jahat. Udah gih, abang aja noh yang ngepung. Ini orang jahat. Orang jahat siapa? Nggak tahu. Si Entong juga nggak tahu orangnya siapa. Dia lagi main dikepung-kepung. Tuh orang kayaknya culik, Bang. Ci, gue mah nggak ikhlas sih. Anakku dikepung-kepung lagi main. Udah, Bang, lu buruan. Jangan diam aja di situ. Iya, iya, iya. Waduh, mana baru abis cebok doang gua. Suruh ngepung-ngepung orang jahat. Ini lu emang bener dikepung-kepung sama orang jahat? Iya bener, orang jahat tadi dikepung-kepung. Ih, pan dikepung-kepung aja. Emang masalahnya apa? Nggak tahu, orang jahat dikepung-kepung. Waduh, bangsa sial dangkalan tuh orang. Anak gua dikepung-kepung. Emang ciri-cirinya kayak gimana? Orangnya sih rambutnya gondrong, sama tangannya banyak coretannya. Waduh, ini mah bener-bener orang jahat. Dari ciri-cirinya ya udah mendukung. Rambut gondrong, tangan ada gambarnya. Udah, ini mah nggak salah lagi. Mau nyulik lu ini mah. Aduh. Gini, Pak, orangnya. Waduh, oh, no orangnya. Udah, Tong, lu mending pulang. Biar ini mah urusan tua bangka. Mbak, hati-hati ya, Mbak. Semangat. Op, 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 op. Waduh, ini ternyata orang jahat. Apaan, Bang? Jahat-jahat aja. Ih. Alah, jangan sok polos lu. Nah, udah ciri-cirinya udah kayak lu. Rambut gondrong, tangan digambar-gambar begitu. Mau ngegambar mau no, di papan bor. Ye. Ini apaan lagi, Bang? Ji. Atuh rambut gondrong, emang rambut saya emang gondrong. Ji, tuduh-tuduh ayah. Alah, udah ngaku. Lu kan yang ngepung-ngepung anak gua. Sindikat ini. Udah yakin sindikat? Dih, kata gua mah. Beneran gua bingung, sindikat-sindikat apaan? Setahu gua mah sindikat tuh buat nyuci. Deh, buat nyuci mah sikat. Udah ngaku lu, jangan banyak ngelesnya lu. Ih, gua mau ngomong apa jadinya bingung nih. Ini gua suruh ngaku, ngaku apaan? Nih, gua kagak tahu apa-apa suruh ngaku. Alah lu, masih sok polos juga. Udah ngaku. Rambut gondrong, tangan ditato-tato begitu. Lu kan lu yang ngepung-ngepung anak gua. No, anak gua pulang-pulang nangis dijengekan. Ih, sampai dibirit-birit katanya dikepung-kepung orang jahat. Ternyata lu. Oh, jadi lu nih bapaknya anak kecil yang tadi no. Nah, lu akhirnya mengaku juga tuh, buntut tikus. Ah, lu. Udah, Bang. Tengah hari-tengah hari begini panas. Ngapain marah-marah, buang-buang waktu. Udah mana, mari. Apaan? Tumbang temeng aja lu. Nggak tahu gue lagi kesel lu. Nih gara-gara lu nih. Anak gua jadi nangis no. Gua janggut tuh rambut lu, kuping lu caplang-caplang dah lu. Aduh. Aduh. Ah, aduh. Ah, aduh. Kut, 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 kut. Kut, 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 kut. Kut, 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 kut. Kut, kut, kut. Tuh dengerin dah. Kayak ada orang recet. Ih, ini mah suara burung gua. Tuh, lagi tidur. Ngigo. Suara burung. Tuh dengerin dulu makannya. Nih, Lah, gara-gara lu iya nih. ya. Anak gua jejengekan Wah, aja, no. kayak suara di sono, no. Lu. Aduh, aduh, Bang. Aduh, Bang. Ampun, Bang. Ah. Lecek lu hari ini mulu lu. Weh, ada apa nih? Di, Bang Ule. Nih, yuk. Ada culik. Hah? Culik? Seh, masih ada aja zaman sekarang culik. Udah, Bang. Bakar aja, Bang. Ini kita bawa korek. Waduh, enak aja. Main bakar aja. Ntar. Seksa dulu. Keenakan dia, langsung mati dibakar mah. Ya bener tuh. Udah, hajar lah. Lu. Pada lecet begitu itu. Aduh, bahaya ini mah. Aduh. Woi, woi, waduh, lu kenapa lu? Anak orang dipukul-pukulin aja lu. Waduh, ada apa ini? Nih, ada orang jahat. Katanya si culik. Culik. Bener lu culik? Heeh. Kalau nggak percaya tanya tuh si Tio. Ci. Lu bener yo, ini culik. Ji, kan kita, kan katanya culik kata Bang Ule. Ya kan, Ri? Iya katanya mah. Ji, lu gimana ini? Yang ono katanya, ini katanya, ini katanya. Ji, emang lu bener? Katanya culik. Aduh teh. Orang iya katanya sama kita disangka culik. Tahu itu. Kata siapa? Aduh kita mah katanya ya. Ji, lu gimana urusannya? Lu ngomong katanya ini lagi. Ini lah anak berdua ngomong katanya. Lah ini yang dipukulin masih katanya juga. Ji, gimana urusannya? Emang lu dari mana katanya? Ji, Ini dia ngepung-ngepung anak kita, no. Katanya anak kita itu dikepung-kepung sama dia. Makanya kita bilang dia katanya culik. Ji, lah terus lu katanya ngepung-ngepung, yang bener. Ih, kita mau ngepung-ngepung juga. Nagih duit. Tuh si abang anaknya. Beli papeda kagak bayar, atuh wajar saya kepung-kepung. Ketemu bapaknya saya malah dipukulin. Ini. Tukang papeda. Ji, katanya culik. Lu gimana urusannya lu, Le? Tukang papeda ini. Waduh, lu mah. Ih, Atuh kagak tahu, saya juga Pak RT, Ji. Orang anak kita no ngomong katanya dikepung-kepung sama orang jahat. Nggak Aduh. taunya tukang papeda, dia ngepung-ngepung. Aduh, gue bingung dah kalau begini dah. Anak orang dipukulin dah lu, tukang papeda duh. Duh, Udah Pak RT ya. Kita mau pulang dulu, mau nanya si Entong. Ih. Ya. Bentaran. Di, dia pulang. Kalau begini mah, kita pulang yuk. Teh, kita pulang teh ya. No, burung kita lagi tidur, belum kita bangunin. Tuh anak pada pergi. Aduh, gimana urusannya nih anak? Ih, woi, tukang papeda. Lu kenapa-napa? Pada ngerentek, teh. Waduh, pada ngerentek. Orang mau bawa kebun ke mitra ke, teh. Aduh. Eh, buset, tukang papeda manja jasa. Ih, pengen dibawa ke rumah sakit. Gua ya gak sakit. Paling ya super tetra baru baik. Ji, ini lu ngomong-ngomong punya BPJS. Teh, baru-baru BPJS. Kita mah kalau ada bantuan ya kagak pernah dapet, teh. Waduh, kayak acara nggak punya BPJS lagi. Waduh, bisain gua ini mah. Duh, yaudah, lu gua bawa ke rumah dah. Ya, ntar gua popolin daun saga. Baik, ntar gak. Ayo, Iya, Aduh. gendong, gendong. Gendong. Ya. Waduh, berat lagi nih anak. Aduh.